Birthday to you. Happy birthday to you. Ay, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Nonchalant. Nonchalant. Ay, payo, pay. Yarn. Picture. Ako! Pwede, ang ganda ka din. Bisita ko. Oh, ha? Pang bisita ko. Kakyot. Di pa, oh, di pa nagpapakita sa ano. At... Yarn. Kukunti ka din. Ganda mo ngayon, girl. Nandiyan. Deserve niya. Yeah. Amo na to na. Sino kayo na nagkukulangan na sa